الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزول قدما ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وماله من أين اكتسبه، وفيما أنفقه، وماذا عمل فيما علم. Ибн МасӀуда дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: لا تزول قدما ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس. Къемат дийнахь Адам воӀ ши ког меттах дӀабер ма бац шен Далла хьалхара пхиъ хӀуманах цуьнга хатталц. عن عمره فيما أفناه, цуьнан дахарах хатталц, и мичахь дайира ахь аьлла, وعن شبابه فيما أبلاه, цуьнан жималлах хатталц, и мичахь хӀаллакйира ахь аьлла, وماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه, цуьнан даьхнех хатталц, и мичара даьккхира ахь, иза мича хьовзийра ахь аьлла, وماذا عمل فيما علم, бусулба динах хьайна девзачуьнца мел Ӏамал йира ахь аьлла. Къемат дийнахь шех цхьа а кӀелхьарвер воцуш долу пхи хаттар ду-кх уьш. ТӀаккха Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисехь жималлах хоттур ду элира-кх, дахарах хоттур ду аьлча кхачам боллушехь. ХӀунда аьлча хьо дуьнен чу ваьлча валлалц дерг и дерриге а цхьа дахар ма дай, жималла а оцу дахаран юкъадоьдуш ду-кх. Иштта доллушехь а Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жималлах а хоттур ду элира-кх. ТӀаккха цунах вайна билгалдолу и жималла хьан дахарера уггар коьрта дакъа хилар. Адамийн дахар, масала, кхаа декъе вай декъча, дуьнен чу ваьлча 10 шо кхаччалц ерг бералла ю, цул тӀаьхьа бусулба дин фарзаш тӀеэга дӀадолало, хӀоранна а бес-бесара хенашкахь нисло уьш, делахь оцу 10 шарал тӀаьхьа тӀеэга-кх уьш, 15 шо кхачале йолчу юкъанна, 12 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча, хӀоранна а бес-бесара нисло-кх уьш. И фарзаш цуьнан тӀеэгна йолчу хан тӀера 40 шо кхаччалц ерг жималла ю. ТӀаккха 40 шарера кхидӀа ерг къаналла ю. Иштта кхаа декъе вай и дахар декъча, церах уггар коьрта долу дакъа и жималла ерг ду-кх. ТӀаккха и шен жималла оццул коьрта хиларна ойла а ца еш, къематдийнахь АллахӀа шена хьалха а хӀоттийна цу жималлах шега жоп доьхург хиларх а ойла а ца еш, шегахь цхьа а пайда а боцуш долчу хӀумангахь и шен жималла йойуш нах карабо-кх вайн шорта. ТӀаккха и шен жималла йойуш, шегахь пайда а боцуш наха лелош долу хӀуманаш дуккха а ду, делахь церах уггар тамашийна дерг, дуьйцучу хенахь хьуна айхьа хьайх эхь а хеташ дерг, цхьана хан чохь игра я играх ловзар аьлла хезча, 10 шаре далаза долу, 10 шаре даьлла долу жима бер хьуна коьрта чу догӀуш хилла долу, делахь цул тӀаьхьа и хан дӀаяьлла, и нах дӀабевлла, тахана игра, играх ловзар аьлла хезча, 20 шаре, 30 шаре, 40 шаре даьлла долу къанделла бер коьрте догӀу-кх хьуна. Адамо шен хан йойуш лелош дуккха а бес-бесара хӀумаш делахь а, церах уггар тамашийна дерг, дуьйцучу хенахь хьуна айхьа хьайх эхь хеташ дерг ду-кх, 20 шаре, 30 шаре, 40 шаре даьлла долу къанделлачу беро играх ловзуш шен хан яйар. ХӀара иштта аьлча дуккха нах реза-м ца хила мега, оцу къанделла берашна юкъахь вайна бевзарш, безарш, ца безарш дуккха нах хир ма бай. Делахь дерг ма-дарра билгал ца дича, адам цунах кхета ца кхета. ТӀаккха хӀунда боху вай 20 шаре, 30 шаре, 40 шаре а ваьлла играх ловзуш верг къанделла бер ду? Адамийн дуьнен чу даьллачхьана къандаллалца цу дахаран хийцадаларш ду. Цхьа а хьекъал, кхетам боцуш, мотт бийца а ца хууш, лела а ца хууш, шена хӀун оьшу, ша хьанна оьшу а ца хууш, дуьнен чу долу и бер. Цул тӀаьхьа цу дахаран цхьацца лами тӀехула хьаладоьдуш ду иза, хьаладаха дезаш ду иза. Адамийн дахар лекха ламисташах вай тардича, дӀо лакха хьалакхаччалц хьаладала дезаш ду и адам. Хьекъал гулдеш, кхетам гулбеш, лела Ӏамош, нахаца йолу юкъаметтигца. Иштта оцу шен дахарца цу ламаш тӀехула хьаладала дезаш ду и адам. Оцу лахахь диса дезаш дац. ТӀаккха хьо цхьа лами лакха мел волу, оцу ламашна тӀехьа дерг схьагалдолало хьуна, хьан кхетам бу и кхуьуш болу. Цхьа лами хьайла лахахь волчул а алсам го хьуна хьо цхьа лами лакхахь хилча. Хьо кхин цхьа лами хьалаваьлча кхин а алсам го хьуна. Иштта дӀадаха дезаш ду и адамийн дахар. ТӀаккха адаме оцу дахаран хӀора ламе тӀехь хийцадала дезаш ду цуьнан самукъадолуш долу хӀума, цуьнан оьшуш долу хӀума, цуьнан ца оьшуш долу хӀума, цуьнан дезаш долу хӀума, цуьнан ца дезаш долу хӀума, кхетам, хьекъал, дуьненан хьолашах кхетар, и дерриге а хӀора ламе тӀе лакха мел волу лакхадала дезаш ду цуьнан. Даиман цхьана меттехь латта дезаш дац уьш. Масала, мотт ца хууш долу жима берийн соскаца самукъадолу, цул тӀаьхьа шен дахаран масех ламе ша хьалдаьлча, ловза кхин хӀума еза цуьнан, сосках самукъа ца долу цуьнан, ахь бага йиллича а охьахуссу цо соска. Цул тӀаьхьа шен дахарца, кхетамца кхин жима доккха хуьлуш, оцу шен дахаран ламеш тӀе кхин а хьалдаьлча, велосипед елахь, телефон елахь, иштта хӀуманца кхин а жима доккха хӀуманца самукъадолу цуьнан. Цул тӀаьхьа кхин а доккха хуьлуш, кхетам схьабогӀуш, хьекъал гуллуш, оцу шен дахаран кхин а масех ламе ша хьалдаьлча, машен еза цуьнан. Велосипедах цуьнан самукъа ца долу, игрушках цуьнан самукъа ца долу, сосках цуьнан самукъа ца долу. Иштта хийцамаш хила безаш бу оцу дахарехь. Тахана шен маше йолуш, маше тӀе а хиъна лелаш волчунна цкъа а дага ма ца догӀу, делахь соска юур ма яра ша олий. Шена жима волуш оццул чӀогӀа и соска езаш хилчашехь, и соска бага йиллича бен дӀа а ца вуьйш, воьлхучара и соска бага йиллича дӀа а соцуш, оццул чӀогӀа шена и езаш хилчашехь, цул тӀаьхьа 30 шаре, 30 шаре ваьллачу хенахь, соска ма дика хир яра олий, соскаца самукъа ма ца долу цхьанний, я цу хенахь ша и муха йиира хьажий ша олий, бага а ма ца Ӏутту цхьаммо. Иштта и хьалхара хьайн хилла долу хӀуманца долу самукъа дӀа а долуш, цу хенахь дезаш хилларг тахана деза а ца дезаш, дуьненан хьолашца хьайн цу хенахь хилла болу кхетам тахана кхечу кепара а болуш, иштта оцу кепара дӀадаха дезаш ду и дахар. ТӀаккха цхьаболчу нехан и дахаран кхетамаш, и дахаран хийцадаларш цхьадолчу хӀумангахьа хийцаделлехьа а, цхьадолчу хӀумангахьа оцу бераллехь дисина хуьлу. Цуьнан соска ца езахьа, игра деза цуьнан. 30 шаре, 30 шаре, 40 шаре ваьллачунна игра деза тахана. ТӀаккха сосканний, игранний юкъахь йолуш йолу башхалла хӀун ю? Соска ахь цхьа шо кхаччалц йиъна хир ю, игра ши шо, кхо шо кхаьчча тӀера дуьйна кара эцна-кх ахь. Оцу хьайн дахаран ламашшаха соска йиъна болчу тӀаьххьарлерчу ламе тӀе охьа ца воьссинехь а, шолгӀачу ламе тӀехь ву-кх хьо, играх хьан хӀинца самукъа долуш делахь. Цхьана адамо инкарло ян йиш йоцуша, игра аьлча, хьанна коьрте догӀуш дерг иза берийн хӀума хилар ду. ТӀаккха оцу берийн хӀуманца и хӀинца самукъа долуш валахьа, цу берийн кхетамехь висина иза. ТӀаккха 30 шаре, 30 шаре, 40 шаре даьлла долу доккха адаман бер ала а йиш ма яций? ТӀаккха къанделла бер хуьлу-кх и. ТӀаккха играх ловш Ӏаш долу къанделла адаме ахь хьо бер ду алахь, и хьох летар ма вай, я цо олуьйтур а дац хьоьга шех бер ду. ТӀаккха ахь шех бер аьлча, и хьуна дуьхьал латар аьлла, я шен ницкъаца цо хьоьга и ца алийтар аьлла, и бер долчуьра дӀадолу бохург ма даций иза? Аравале 6-7 шо кхаьчна долу жима берега алахь хьо бер ду алий. И жима бер а летар ду хьох-м, хьо ду-кх и бер бохуш, реза а доцуш. Хьоьга ца алийта шен ницкъ ца хиларна-м тоьлур ву хьо цунах, амма ахь шена бер ду аьлча, хьуна реза-м хир дац иза. Вай ала гӀертарг хӀун ду? Цу беран ца хета ша бер, цуьнан ша-ша ца го, уллерачунна гуш ву иза. Шена ша дерриге гуш ду моьтту цуьнан, ша долчух ша кхеташ ву моьтту цуьнан. ДогӀу лакха буьххье ламе тӀе хьалаваьлла волу хьуна гуш дерг ма ца го догӀу лахарчу ламе тӀехь волчунна. Делахь хьо цу лакхахь валахьа, шена гучул сов хьуна хӀумма го аьлла ца хета цуьнан. Ша цу лакха хьала ца кхаьчча. Ша цига хьалакхаьчча, тӀаккха кхета иза цу лахахь волчу хенахь шена хӀумма гуш ца хиллий. Амма цу лахахь ша мел ву, шена гучул а хьуна совнах хӀумма а ца го аьлла хета цуьнан. Иштта ахь хьекъална цомгуш волу стаге, Ӏовдал стаг олий вай цунах? Ахь Ӏовдал стаге тӀе а гӀой, хьо Ӏовдал ву ала, цо тӀаккха Ӏовдал мила ву гойтур ду-кх хьуна. Цуьнан хета ма ца хета и ша Ӏовдал. Иштта 30 шаре, 40 шаре даьлла долу хӀокху къанделла берана а ца хета-кх ша бер. ДогӀу 6-7 шо кхаьчна долу жима берана а ша жима бер хеташ ца хилча, Ӏовдалчунна ша Ӏовдал хеташ ца хилча, хӀокхунна хӀунда хеташ ду ша бер? ТӀаккха и ша воккха хетар кхин а тӀечӀагӀло цуьнан шен дахаран шераш дӀадоьлхуш гарца, тӀаккха чуьрачара, уллерачара воккха хилла олуш, тӀаккха зуда яло лиъча чуьрачара хӀинца воккха хилла, яло мегар ду аьлла, зуда яло а шен пурба делча, тӀаккха хьала а, охьа а доьзалла а болабелча, ша боккъалла воккха хилла олий, кхин а тӀе Ӏехало иза. ТӀаккха и шен доьзалхо а кхин а волавелла, кога ваха волавелла, кара игра а эцна шена улле охьахиъча, жима бер долу и шен доьзалхочун уллехь, цо санна кара игра а эцна ша Ӏаш хенахь, ванах, хӀара берийн хӀума ма ду ас лелош дерг аьлла, тӀе кхин а ала а кхетам боцуш волу стаге ахь тӀе а вахана хьо къанделла бер ду аьлча, и муха кхетар ву? Я цуьнан ша къанделла бер а муха хетар ду? Хьекъал долчу, кхетам болчу наха стеган воккха хилар цуьнан дахаран шераш дӀадахарца дустуш дац, я цо зуда ялийна, чоь юьззина доьзал болуш ву олий дустуш дац. Мелхо а хьекъал, кхетам болчу наха стеган хьекъал, стеган воккха хилар цуьнан кхетаме, цуьнан хьекъале, цо лелош долчуьнга хьожий дустуш ду. Масала, Ибн Ӏаббас пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхачу хенахь 13 шо долуш воккха къонах стаг хилла-кх. Цул тӀаьхьа пайхамар дӀакхелхича, Абу Бакр Сиддикъ халифа лаьттина 2 шо 3-4 бутт хан юкъахь. Цул тӀаьхьа Ӏумар-Хаттаб халиф хилла-кх. Цу хенахь Ибн Ӏаббас 15-ра ваьлла, 16 шо кхочуш далахь, кхаьчна далахь, и хан хилла-кх. Кхин хан йоцуш волу Ибн Ӏаббас Ӏумар-Хаттабо шена улле ваьккхина лелош хилла-кх, цуьнца дага а волуш, и шен мажлисе кхойкхуш. Ах дуьне схьадаьккхина волуш лаьтташ латтанаш тӀе бусулбанех байракхаш дӀатухуш, бусулбанех халиф волу Ӏумар-Хаттабе улле ваьккхина лелош верг, пачхьалкхан гӀуллакхаш шен дӀадохуьйтуш долу эскарийн гӀуллакхаш дуьйцуш дага волуш, шен мажлисе валош верг, 15 шарера бен ваьлла воцу, воккха а волуш, стаг а волуш къонах ву-кх. Шен шерашца и жима хиллехь а, цуьнан кхетаме хьаьжжина Ӏумар-Хаттабо воккхавина иза. Баккхийчу асхьабашийн мажлисе а валавой, царна юккъе охьахаош хилла Ӏумар-Хаттаб. Вай ала гӀертарг, 20 шаре, 30 шаре, 40 шаре ваьлла, кара игра а эцна Ӏаш долу къанделлачу беран ша бер ца хетарх, я цо зуда ялорх, я цуьнан доьзал кхиарх, иза воккха хилла бохург дац иза. Шераш дӀадахана воккха хилла иза, амма кхетам бераллехь бисина цуьнан. Жима берехь болу играх ловзар боху кхетам а 20 шаре ваьлча, 30 шаре ваьлча, 40 шаре ваьлча цуьнгара и дӀабаьлла ца хилча, и доккха бер ду. Шераш дӀадахана цуьнан, амма кхетам, хьекъал шен бераллехь дисина цуьнан. Иштта и кхетам тӀехь бисарийн шен бахьанаш ду, церах цхьадерш бер муха кхио деза олучу записехь дийцира вай. ТӀаккха оцу къанделлачу берийн кхетам боккъалла тӀехь бисина буй кхин дика билгал муха долу хьуна, хӀара ахча доккхуш игра ду, хӀара баккхийчеран игра ду, хӀара герз тухуш игра ду бохуш, уьш дӀабуьйлабелча долу-кх. Цу юкъа йолу хатта а гӀерта играх ловш ахча даккха мегар дуй бохуш. Вай соска а юуш даккха а цуллий? Башхалла хӀун ю, кара телефон а эцна игра чухула ахча даккха охьахиъчий, бага соска а йиллина ара охьахиъчий? Башхалла дукха йоккха ю. Игра чухула ахча даккха хьо гӀоьртича ахь эрна интернет йойур ю, хьайн дог этӀор ду, дог этӀош хьо хӀаллаквийр ву. Цул а бага соска а йиллина цхьанхьа базара охьахиъча дог этӀар дац, хьан къахьега а дезар дац, хьан интернет йойур яц ахь, цомгуш ву аьлла наха тосур ду хьуна ахь игра чухула доккхуш дерг. Иза ма дай цо лелош дерг, соска шо кхаьчча беро ю, игра кхо-диъ шо кхаьчча беро ловзадо-кх. ТӀаккха кхин верг гуттар а чӀагӀлой шен дагахь лакхара кхетам царна компьютер хьалха охьахуу, даккхий колонкаш хӀиттой, герз тухуш ву ша, тӀом беш ву ша олий. Баккхийчеран игра ду хӀара, кегийнаш дог гӀийладеш ловза мегаш дац олий, баккхийчеран игра ловза охьахуу хӀара гуттар а лакхара кхетам берг. ХӀокхо колонкаш чӀогӀа а даьхна компьютер чухула герз тохарх цхьаммо а бан тамаш ма баций, зударша а, бераша а боккъал герз детта лелха а ма ю вайн дуккха а хан. ТӀаккха хӀокху дерриге а вай къамелах и играх ловзуш долу къанделла долу бер кхетор яц вай Ӏалашо. Иза кху къамелах кхетар а вац, я кхета гӀоьртар а вац. Запись хьала ма латийнехь, играх ловзар мегаш ца хилар аьлла дӀа ма волавеллехь, запись дӀайойур ю цо. Кху къамелах вай йолу Ӏалашо, и играх ловзуш Ӏаш долу къанделла долу беран уллехь болчара, чохь болчара, хӀусамнанас, цара и муха кхето веза, муха ала деза цуьнга, хӀун дийца деза аьлла, уьш кхетор ю вай Ӏалашо. ХӀунда аьлча муьлхха адаме айхьа къамел дечу хенахь, цуьнан кхетаме хьаьжжина, цуьнан хьекъале хьаьжжина дан дезаш ду ахь цуьнца къамел. Хьадисехь и билгалдина ма-хиллара. Ахь массаьрга а хьайн хьекъалца, хьайн кхетамца къамел дахь, хьоьга адам кхеталур дац. ДӀо лакха буьххье ламаш тӀе хьо хьала а ваьлла, лахахь лаьтташ долу хӀинца кога дахана долу бере, цкъа кхоссалой хӀокху суна улле хьаладала аьлча, гӀуллакх ма ца хуьлу? Я хьаладала бохуш ахь цуьнга мохь беттарх гӀуллакх ма ца хуьлу? Изза хӀума ду 20 шаре, 30 шаре даьлла долу къанделла долу бере ахь играх ма ловза алар а. Ӏаддитта играх, Ӏаддитте хан ца йойуш, хьайн болх бе я Къуръан деша, ламаз де, цхьа пайде дерг де алар а, хӀинца кога дахана долчу бере кхоссалой ламаш лакха буьххье хьаладала бохург ду иза. ДӀавала, Ӏаддитта игра ма е эрна хан алахь, цо эр ма ду, вац со хан йойуш, со муджахид хуьлу Ӏемаш ву, герз туху Ӏемаш ву со эр ду. Ахь вало эрна хан ца йойуш, болх бе алахь, болх беш ву со меттехь эр ма ду цо хьоьга. Цундела ахь цуьнан хьекъале охьа а воьссина, цуьнан хьекъале хьаьжжина цуьнца къамел ца дича, вуьшта и кхеталур вац. Ламаш лакха буьххье хьала а ваьлла, лахахь долу бере кхоссалой хьаладала а ца бохуш, цуьнан улле и бер долчу лами тӀе охьа а воьссина, цуьнан куьг лаьцна цхьацца ког боккхуш хьаладаккха дезаш ду ахь иза. Иштта кхето дезаш ду хӀара 20 шаре, 30 шаре даьлла долу къанделла долу бер а. Хан ма яй, и болх бай, ламаз дай бохуш кхето дезаш дац. И хӀумаш дийца цуьнан хьалхе ду. Цуьнан хьекъале охьа а воьссина дийца дезаш ду ахь цуьнга, дӀавала, играх ловза хан ма яц, хьо воккха ма хилла, эхь ма ду бохуш, хьайн уллерчуьнга бӀаьрг таӀош. Иштта дийца дезаш ду ахь цуьнга. ТӀаккха иштта шена къанделла бер кхаьчча зуда елахь цо, со-м хьуна нускал лохуш ма яра, хьо-хӀинца играх ловзуш хилча, со санна Ӏовдал кхин карор ма яц вайшинна хьоьга, я бохуш. Иштта цу къанделлачу берийн кхетаме охьа а воьссина, церан хьекъале охьа а воьссина, цу кепара къамел деш кхето безаш бу уьш. Баккхийчеран кхетамца къамел ца деш, хан ма яй, и ламаз дай, болх бай, Къуръан деший бохуш долу хӀумаш Ӏад а дитина, церан кхетамехь къамел ду ахь дан дезаш дерг. Кхо-диъ шо долчу бериг ловза ма ловза, ламаз де, буьйсанна тахӀажжуд дан гӀатта бохуш, Ӏа къамел дар санна хӀума ма ду иза. Цундела и къанделла долу бер хьо кхето гӀерташ валахьа, цуьнан кхетамца, цуьнан хьекъалца догӀуш долу къамелаца цхьаьна кхето дезаш ду иза, хьайн кхетамций, баккхийчеран кхетамций кхето ца гӀерташ. ТӀаккха кху тӀехь дерзор ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.